Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet ja me oleme jõudnud punkti, kus me hakkame nüüd tegelema torustike disainiga. Eelnevalt me oleme seega põgusalt vaadanud kruntide disaini ja sestap on igati õigustatud liikuda nüüd kruntide disainil torusüsteemide disaini juurde. Mõistagi torustiku disain jaguneb erinevat tüüpi torustikeks ja esmalt me keskendume torusüsteemidele, mis on siis mõeldud enne kõike sademevee kokku kogumise. Seda laadi disaini juures on ka oluline aspekt kruntidel ja kruntide disainis, sest tihti peale just sademevee vooluhulkade arvestamise juures on oluline, mis pinnakattega meil need kruntid on. Lisaks vooluhulgale mõjutavad pinnakatted ka seda, millisel ajahetkel näiteks maksimaalsed vooluhulgad meie süsteemis tekivad. Lisaks sellele on torustiku disaini juures oluline ka toru läbimõõd, sest vale läbimõõdu valikul me võime põhjustada süsteemides üleujutusi. Selles videos me seega räägime enne kõike isevoolsete torusüsteemide disainist, vaatame, kuidas torusüsteemi luua ja vaatame ka erinevaid võtteid, kuidas torusüsteemi redigeerida. Enne kui me saame jällegi minna disaini enda juurde, tuleb meil kõigepealt tutvuda nii mõnegi mõistega, kas või seetõttu, et paremini osata kasutada AutoCAD Civil 3D töövahendeid. Kui me räägime torusüsteemidest, siis AutoCAD Civil 3D-s on põhimõtteliselt kaks erinevat torusüsteemi. Ühelt poolt on meil isevoolne torustik või torusüsteem ja teiselt poolt on meil survetorustikud. Ingliskeeles on need siis vastavalt Gravity Network ja Pressure Network. Kuna nende kahe erineva torusüsteemi disaini juures arvestatakse väga erinevate faktoritega, siis sestap on ka töövahendid AutoCAD Civil 3D-s kaheks jagatud. Selles videoseerias me keskendume isevoolsete torusüsteemide disainile. Ja kui disainist juba juttu oli ja sai ka mainida, et disain lähtub teatud kriteeriumitest, siis isevoolsete torusüsteemide juures on mitu olulist faktorit, millega me peame arvestama. Muhulgas me peame arvestama piisava torukaldega selleks, et vesi voolaks sellest torust edasi. Toru läbimõõd peab olema piisav, et mahutada arvutuslikku vooluhulka. Lisaks sellele peavad torustikud paiknema ka piisavalt sügaval, et need ei saaks kahjustatud näiteks tegevuste läbi maapinnal või näiteks olukorras, kus neis torudes on pidevalt vesi sees, et vältida külmumisohtu. Teiselt poolt tuleb aga arvestada sellega, et mida sügavamale need torud paigaldatakse, seda suurem on ka ehituskulu. Ühelt poolt on torud, teiselt poolt on meil ka tegemist kaevudega. Kaevudel võib olla täita mitu erinevat rolli. Kaevu näol me võime rääkida ka ligipääsu tagamisest, et seda saaks näiteks vaadelda. Teiselt poolt me laiendame kaevu mõistet ka restkaevule, ehk siis kaevu kaudu saab näiteks sademevesi koguneda süsteemi. Need eelpool kirjeldatud nõuded või tingimused jagunevad siis kahe põhikomponendi vahel. On toru komponent ja on kaevu komponent. Ja järgnevalt me nendest kahest komponendist ka põgusalt räägime. Esmalt pöörame tähelepanu kaevudele. AutoCAD Civil 3D-s me nimetame kaevu elementi kui structure. Nii nagu ka ingliskeeles, nii me ka eesti keeles mõtleme siis selle kaevu või structure all väga erinevaid komponente. See on lihtsalt koondnimetus. Selle kaevu kaudu me võime näiteks võimaldada ligipääsu süsteemi hooldamiseks. Aga see kaevu element võib tähendada ka restkaevu. Sellisel juhul selle kaevu kaudu me lubame näiteks sademeveel süsteemi koguneda ja torude kaudu juhitakse seda väljavoolupunkti. Lisaks restkaevule meil on ka võimalik paigaldada niinimetud tavalist kaevu. Sellisel juhul selle kaevu eesmärk on lihtsalt ühendada torusid omavahel näiteks torupöördepunktis. Seega oluline on rõhutada siin, et neid kaevu elemente me ei lisa juhuslikult, vaid alati on sellel kaevu elemendil täita mingi roll. Lisaks kaevu elementidele on AutoCAD Civil 3D-s mõistagi ka toru element. Toru eesmärk on juhtida see kogutud vesi mingisse kindlasse väljavoolupunkti. Nii et antud juhul me räägime jällegi enamjalt sademevee juhtimisest. Samas kui me räägime näiteks kanalisatsiooni süsteemidest, siis sellel torul võib olla täita suurem roll. Ehk siis see kogunemise protseduur võib olla lihtsalt pikem, kuniks näiteks puhastusjaamani. Oluline on siiski veel kord rõhutada, et nii sademevee kui kanalisatsiooni süsteemi juures me hetkel räägime isevoolsest süsteemist. Ehkki tegelikkuses võivad ka need süsteemid olla surve all, siis meie siin piirdume hetkel isevoolsest
isevoolse süsteemiga. Ja ehkki võib tunduda, et isevoolse süsteemi rajamine on väga lihtne, siis tegelikult me peame arvestama päris mitmete erinevate disaini kriteeriumitega. Kas või asjaolu, et meil ei tekiks vastuvaldeid ja et näiteks disaini protsessi käigus toru paigaldussügavus jääks mõistlikesse piiridesse. Seega AutoCAD Civil 3D tarkvaras on meil võimalik luua objekte, mis esitavad ühelt poolt kaevusid ja teiselt poolt torusid, kuid lisaks nende objektide paigaldamisele AutoCAD Civil 3D lingib need objektid omavahel ja lisaks sellele, et ta lingib nad omavahel, ta seob need ära ka maapinna objektiga, telgioonega, profiilidega ning profiilivaadetega. Ja sellisel juhul, kus me räägime nii kaevudest kui torudest, me nimetamegi seda torusüsteemiks. Hetkel on mul lahti siin lõpetatud projekt ja selle lõpetatud projekti peal me võime näha ka torusüsteeme. Näiteks pealtvaates saan ma esitada kaevuelementi ning toruelementi. Lisaks sellele need kaevu- ja toruelementid eksisteerivad ka isomeetrias, ehk siis me räägime siin 3D projekteerimisest ning lisaks on need toru- ja kaevuelementid ka meie profiilidel. Kui me avame aga Toolspace paleti, siis ka siin on olemas sektsioon Pipe Networks. Pipe Networks alla on koondatud just isevoolsed torusüsteemid. Me näeme siin alamsüsteeme ja alamsüsteemi all me näeme omakorda kõiki sellesse süsteemi kuuluvaid torusid ning ka kaevusid, structures. Iga toru või kaevu juures me saame teha parema klõpsu ja seeläbi ligipääseda erinevatele alamkäskudele. Nii toru kui kaevu komponendid põhinevad AutoCAD Civil 3D tarkvaras nii nimetatud komponentide nimekirjal, parts list. Kui ma lähen näiteks Toolspace paletil settings paanile, võtan siit Pipe Network, siis ma näen, et mul on siin sektsioon parts lists, seega mul on võimalik ühte joonisesse luua mingi teatud grupp oma kaevu ja toru komponente. Üldjuhul need nimekirjad baseeruvad kindlal tootjal, kuid AutoCAD Civil 3D-s on võimalik siis neid nimekirjasid üles ehitada vastavalt sellele, nagu projekt nõuab vajab eeldab. Kui mina hetkel võtan siit ühe nimekirja, teen parema klõpsu ja edit, siis ma näen, et avaneb dialog Network Parts List, seega iga nimekiri annab mulle võimaluse koondada teatud kaevukomponendid, structures ja teatud torukomponendid. Torukomponentide juures on enne kõike oluline ka toru läbimõõtude vali, mida ma selle konkreetse süsteemi juures kasutada saan. Hetkel sulgen selle dialogi canceliga. Isevoolse torusüsteemi loomiseks on meil põhimõtteliselt kaks võimalust. Esmalt me saame kasutada jällegi olemasolevaid graafilisi objekte, nagu näiteks jooned, kaared, polujooned, ja kasutada neid objekte selleks, et nende baasi luua torusüsteem. Sellisel juhul nii torud kui ka kaevud luuakse üheaegselt. Teine viis on aga kaasata AutoCAD Civil 3D torusüsteemide töövahendeid nii, et me loome iga toru ja iga kaevu ühe kaupa. Sellisel juhul me nimetame neid töövahendeid taas sarnaselt kui layout tools. Mäletatavasti ka telgioone ja profiili juures olid analoogse nimetusega töövahendid. Seega mõnel juhul võib olla lihtsam, kui meil on olemasolev AutoCADi graafika, kus me saame siis konverteerida olemasolevad objektid torusüsteemi komponentideks, kuid selle oluliseks puuduseks on asjaolu, et kõik torud ja kaevud kaasavad ühte ja sama komponentide nimekirja. Vaatame selle kohta ka lihtsalt näidet. Klikin Open ja valin joonise Creating Pipe Networks from Objects Open. Ma panen tähele, et joonise avamisel ma kasutan jällegi kolme eraldi vaateaken. Selleks, et ma näeksin enda projekti nii plaanis, profiilis kui ka isomeetrias. Nüüd selles kõige suuremas vaateaknas ma suurendan joonist Jordan Code telgioone otspunkti lähedusse. Ma panen tähele, et mul eksisteerib siin üks polujoon, mis on rohelist värvi ja sellel polujoonel on tekstiline kirje SAN, mis antud juhul tähistab siis ingliskeelset mõistet sanitary, seega antud juhul kanalisatsiooni torustikku. Kui ma soovin olemasolevaid objekte kaasata torusüsteemi loomisesse, siis ma liigun homebaanile ja seejärel Create Design tahvlil ma valin Pipe Network ja nüüd töövahend Create Pipe Network from Object. Panen tähele, et käsu rea peal on aktiivne käsk Select Object. Ma valin nüüd selle rohelise niinimetatud SAN joone ja ma peaksin tähele panema, et ehkki mul käsk on hetkel veel pooleli, siis tekivad mulle siia ühed mustad nooled ja need osutuvad hetkel
siis lõuna suunas. Need nooled tähistavad eeldatavad voolusuunda. Kuna hetkel see meile sobib ülevalt alla, siis ma vajutan Enter, et sellega nõustuda. Kuvatakse nüüd dialog Create Pipe Network from Object. Selles dialogis ma olen järgmised muudatused. Network Name esimesse kasti ma panen näiteks kirja Sanitary. Network Parts List, see on siis nimekiri, mis kaasab meie poolt eelseadistatud torukomponente ja kaevukomponente. Kontrollin, et siin oleks valitud Sanitary Sewer. Seejärel Surface Name valin siit pinnaobjekti Road FG. Alignment Name valin siit Jordan Court. Seejärel panen linnukese kasti Erase Existing Entity ja vajutan OK. Ma peaks tähele panema, et mulle lisatakse torusüsteem koos torude ja kaevukomponentidega. Kui ma keskendun nüüd isomeetrilisele vaatele ja suurendan joonist, siis ma peaksin muuhulgas ka tähele panema, et minu kaevukomponent on tegelikult 3D objekt samas pealtvaates. Ma näen seda suhteliselt lihtsa objektina. Täpselt sama kehtib ka toru kohta. Toru on 3D objekt. Lähen uuesti plaanilisele vaatele ja kui ma suurendan Madison Lane sõidutee peale, siis ma näen, et mul eksisteerib siin üks polujoon jällegi, mis algab positsioonilt 0 plus 0,80 ja lõpeb 0 plus 660 juures. Lähen jällegi riba peal home baanile, Pipe Network, Create Pipe Network from Object ja valin selle rohelise polujoone Madison Lane sektsioonis. Jällegi kuvatakse mulle musta noolega eeldatav voolusuund, nõustun sellega vajutades Enter. Kuvatakse taas Create Pipe Network from Object dialog, sisestan nimeks Sanitary 2, seejärel Network Parts List. Veendun, et siin oleks Sanitary Sewer. Surface Name valin Road FG. Alignment Name valin Madison Lane. Valin kasti Erase Existing Entity, mis siis kustutab mul alusgraafik ära selle polujoone. Ja vajutan OK. Kordan seda sama protseduuriga Madison Lane vasakus servas oleva polujoonega. Valin jälle Pipe Network, Create Pipe Network from Object. Valin vastava polujoone, olen nõus voolusuunaga, vajutan OK või Enter. Panen nimeks Sanitary 3, Network Parts List. Jääb Sanitary Sewer, seejärel Surface Name, Road FG, Alignment Name, Madison Lane, Erase Existing Entity ja vajutan OK. Mulle võidakse kuvada vea teada, hetkel ma selle tähelepanu ei pööra, me keskendume sellele edaspidi. Kui ma liigun nüüd uuesti jällegi isomeetrilisse vaatesse, siis ma peaksin tähele panema, et viimati lisatud toru osas on meil oluliselt erinev kõrgusmärk ja just sel põhjusel meile kuvati ka vea teada, aga nagu ka öeldud, me tegeleme sellega mõne hetke pärast. Nüüd teise võimalusena. Saame torusüsteeme luua ka kaevu toru haaval. Selleks me kasutame spetsiaalset nupubaani, mis kannab nimetust Pipe Network Creation Tools. Ja nagu eelnevalt sai ka mainida, siis see nupubaan on üsna sarnane oma olemusel telgjoonte ning profiilide juures vaadatud nupubaanina. Selle nupubaani ma leian Pipe Network ja Pipe Network Creation Tools. Esimese asjana kuvatakse mulle mõistagi jällegi süsteemi defineerimise dialoog, kus ma saan anda süsteemile nimetuse, valida maapinna, telgioone ja nii edasi. Me tuleme selle juurde veel tagasi. Kui ma klikin aga OK, siis kuvataksegi mulle nupubaan Network Layout Tools. Kui ma hakkan looma nüüd torusüsteemi, neid töövahendeid kasutades, siis on mul võimalik enne komponendi lisamist see ümber defineerida. Näiteks on mõnes punktis spetsiifiline kaevuelemin või näiteks ma tean kindlalt, et näiteks mingis lõigus peaks olema teissuguse läbimõõduga toru. Me teeme selle kohta ka jällegi ühe näite. Klikin Open ja valin seekord joonise Creating Pipe Networks File Layout Open. Kui ma suurendan plaanilist vaadet, siis ma näen, et mul on siin punased ringjooned. Need punased ringjooned on loodud siia selleks, et hõlbustada disaini ja need märgivad meil hetkel sissevoolu avasid või siis ütleme restkaevusid. Ma peaksin ka muuhulgas tähele panema, et osad restkaevud on lisatud madalamatesse punktidesse, kas või telgjoonest lähtuvad kõrgusmärki jälgides. Kuid teiselt pool, selleks, et mitte neid restkaevusid, mis on madalamates punktides, ülekoormata, on mul lisaks ka veel lisakaevu, et osaliselt ka nendest punktidest sademevett kokku koguda. Torusüsteemi lisamiseks ma lähen jälle home baanile, Pipe Network ja Pipe Network Creation Tools. Kuvatakse dialog Create Pipe Network, sisestan nimeks Storm 1, seejärel Network Parts List, kontrollin, et siin oleks Storm Sewer. Paneme tähele, et eelnevaga võrreldes me kasutame teistsugust komponentide nimekirja. Surface Name valin Road FG, Alignment Name valin
valin Jordan Code. Seejärel klikin OK. Ma panen tähele, et käsureal on aktiivne käsk Specifies a structure in certain point. Seega mul palutakse valida kaevu sisestuspunkt. Ma suurendan vaadet positsioonile 0+170 ja ma näen siin jällegi abistavaid punaseid ringjooni. Enne klikkimist ma panen aga paika enda kaevutüübi ning ka torutüübi. Seda ma teen siis vastaval nupupaanil. Kõigepealt kaevutüübi ma valin siit Structure List nimekirjast ja valin siit nimekirjast Rectangular Junction Structure NFSC ja Curve Inlet. Toru osa on siin kõrval Pipe List. Ma näen, et ma saan valida erinevate toru läbimõõtude vahel. Valin siit 400 mm Concrete Pipe. Seejärel liigun alla nupuribale, teen O-snap peal parema klõpsu ja võtan Settings. Kuvatakse Drafting Settings dialoog. Liigun paanile Object Snap ja veendun, et Object Snap oleks sisse lülitatud, mida näitab ka all O-snapi hetkel sinine värvitoon. Seejärel klikin nupul Clear All ja valin linnukesega ainult kasti Center. Klikin OK. Seejärel valin idapoolse punase ringjoone keskpunkti ja nüüd läänepoolse ringjoone keskpunkti. Liigun nüüd ülesse põhjasuunas ja circa 0+073 positsioonil ma näen jällegi abistavaid punaseid ringjooni. Valin lõunapoolse ringjoone keskpunkti. Seejärel liigun uuesti Network Layout Tools nupupaanile ning muudan ära toru läbimõõt. Võtan nüüd 450 mm ja klikin nüüd sisuliselt üle sõidu tee jääval ringjoone keskpunktil. Jällegi ma liigun Network Layout Tools nupupaanile ja muudan ära kaevutüübi. Võtan nüüd Cylindrical Junction Structure ja Storm Manhole. Läbimõõduks võtan nüüd 600 mm. Seejärel klikin circa positsiooni 0+010 juures. Jällegi on siin abistav punane ringjoon. Seejärel jällegi Network Layout Tools nupupaanil valin Concrete Rectangular Winged Headwall SC ja siit alt oleva alam tüübi ja klikin kõige põhjapoolsemal Emerson sõidu teel oleval abistaval punase ringjoone keskpunkti. Vajutan nüüd Escape klahvi, et käsust väljuda. Mõistagi, kui me disainime enda torusüsteemi plaanis, siis on üsna oluline vaadata seda tehtud disaini ka profiilil, sest just profiilil on väga lihtne näha toru paigaldussügavust, aga ka kallet ja erinevaid kõrgusmärke. Seega me ei saaks otseselt ühte teisele eelistada. Meil on olulised nii plaaniline vaade kui ka profiilivaade. AutoCAD Civil 3D's me saame torusüsteemi esitada ka profiilivaatel. Seeläbi me saame seda torusüsteemi nii visualiseerida kui ka redigeerida. Meil on võimalik kasutada käsku Draw Parts in Profile, et visandada kogu torusüsteem profiilivaatel. Juhul kui me teeme seda profiilivaatel, siis tulemuseks on need samad toru ja kaevu komponendid, mida me eelnevalt oleme paigaldanud ka plaanilisel vaatel. Seega ükskõik millist vaadet me kasutame, et läbi viia disain või disaini muudatus, see kajastub mõlemal. Vaatame ka ühte lihtsalt näidet, kuidas profiilivaatel torusüsteemi lisada. Selleks avan jällegi uue näitfaili ja selleks on Drawing Pipe Networks in Profile View Open. Suurendan plaanilist vaadet ja valin Common Area krundi vasakus servas oleva kaevu. Tegemist on siis sademevee süsteemi kaevuga. Olles kaevu valinud, ma näen jällegi riba peal nüüd spetsiifilisi töövahendeid. Muuhulgas leian ma töövahendi Draw Parts in Profile. Klikin sellel. Seejärel liigun paremasse ülemisse vaateaknasse ja klikin profiili vaate ühel joontes. Ma panen tähele, et kaev on joonestatud profiili vaatele. Vajutan Escape klahvi, et kaevu valik tühistada. Seejärel lähen uuesti plaanilisele vaatele ja valin toru, mis ühendub selle kaevuga alt pool. Jällegi riba peal klikin nupul Draw Parts in Profile. Lähen jällegi paremasse ülemisse vaateaknasse ja klikin Jordan Code nimeliselt profiili vaate võrgujoone. Lisatakse vastav toru komponent. Kordan neid samu protseduure ka selle toru teise otspunktiga. Vajutan Escape klahvi, et eelnevad valikud tühistada. Valin esmalt kaevu, jällegi Draw Parts in Profile, paremasse vaateaknasse klikin võrgujoone. Escape klahv tühistamaks valik. Valin toru, seejärel Draw Parts in Profile ja klikin võrgujoone. Valin jällegi kaevu komponendi, klikin Draw Parts in Profile ja klikin võrgujoone. Valin nüüd toru komponendi, Draw Parts in Profile ja klik võrgujoone. Ja lõpetusena võtan selle toru teise otspunkti. Valin kaevu, Draw Parts in Profile ja valin võrgujoone. Nüüd, kus me oleme vaadanud, kuidas lisada kaevu toru komponenti nii plaanis kui profiilis, vaatame võimalusi, kuidas neid redigeerida. Arvata võib, et redigeerimise jaoks on see töövahendite arsenal, mida AutoCAD Civil 3D pakub, väga lai. Seega jällegi on siin keskne soovitus,
et algselt me disainime oma torusüsteemi nii-öelda skitseeringuna ja seejärel hakkame seda disaini täpsustama. Ja me täpsustame seda just nimelt läbi erinevate redigeerimistöövahendite. AutoCAD Civil 3D's on neid redigeerimisi võimalusi jällegi erinevaid. Ühelt poolt me saame kasutada objekti punkte, meil on ka spetsiaalsed redigeerimise töövahendid, me võime kasutada ka lihtsalt parameetrilist redigeerimist ja meil on olemas ka töövahend Pipe Network Vistas. Kõigepealt vaatame objekti punktipõhist redigeerimist. Nagu me eelnevates videotes oleme ka näinud, siis mis tahes objekti punktide redigeerimisel mängivad objekti punktid väga olulist rolli, nende abil on väga lihtne redigeerimist läbi viia. AutoCAD Civil 3D tarkvaras on torusüsteemide valimisel kasutusel väga erinevad objekti punktid ja need on erinevad ka lähtuvalt sellest, kas me valime selle objekti näiteks plaanis või profiilil. Näiteks hetkel on mul valitud kaevukomponent plaanilisel vaatel ja ma näen, et tegemist on nelinurkse objekti punktiga. See nelinurkne objekti punkt märgib kaevu asukoha. Samas pöördenurk jääb selle objekti punkti nihutamisel paika. Ja mõistagi, kui ma redigeerin selle kaevu asukohta, siis sellega nihutatakse kaasa ka ühendatud torud. Lisaks sellele ma näen ka ringikujulist objekti punkti. Selle objekti punkti abil ma saan muuta kaevu pöördenurka. Kui vaadata aga kaevu komponenti profiili vaatel, suurendan profiili vaadet ja valin siit ühe kaevu komponendi, siis ma näen, et mulle kuvatakse kolmnurkujulised objekti punktid. Neist ülemine kolmnurk mõjutab kaevu ülemist kõrgusmärki. Tuleb tähelepanu pöörata sellel, et selle objekti punkti nihutamisel peame eriti ettevaatlikud olema, kuna disainis me üldjuhul kasutame ka pinna objekti kõrgusmärke ja seega võidakse meie poolt teostatud muudatus automaatselt taastada kui pinna objekti kõrgusmärgi. Lisaks on meil kaevu komponendil ka alumine kolmnurk. Selle abil me saame mõjutada kaevu põhja ja mõistagi see kaevu põhi näiteks ei saa paikneda kõrgemal kui kõige madalamal siseneva toru põhi. Liigume taas plaanilisele vaatele ja ma valin nüüd toru komponendi. Kõigepealt pöörame tähelepanu keskmisele kolmnurgale. Selle kolmnurga abil on meil võimalik muuta toru läbimõõtu. Seega kui ma tirin seda keskteljest eemale, ma suurendan läbimõõtu ja kui sellele lähemale, siis ma vähendan läbimõõtu. Ma panen tähele, et mulle kuvatakse siin ka hetkel väikeseid halli jooni. Need näitavad mulle omakorda toru kataloogis olevaid läbimõõtusi, kuid mul on võimalik see toru läbimõõt ka klaviatuuril sisse trükkida. Siin keskel on ka nelinurga kujuline objekti punkt. Selle objekti punkti kaudu me saame mõjutada toru paiknemist. Toru nihutamisel jääb selle toru nurk samaks. Toru otstes ma näen nelinurga kujulist objekti punkti. Selle objekti punkti abil ma saan mõjutada ühe toru otsa paiknemist, samas kui teine ots jääb fikseerituks. Oluline on siiski rõhutada, et kõrgusmärk jääb selliselt nihutades paika. Otspunktides on mul ka kolmnurga kujuline objekti punkt. Selle abil on mul võimalik muuta toru pikkust, samas kui toru nurk jääb samaks ja mõistagi ka toru teine ots jääb paika. Kui nüüd tagasi minna jällegi profiili vaat ja valida siit üks toru komponent, siis ma näen, et toru otstes on mul jällegi erineva kujuga objekti punkti. Lisaks sellel on mul võimalik toru kõrgusmärki mõjutada kas toru põhjast lähtuvalt või toru pealispinnast lähtuvalt. Seda esitavad siis teemandi kujulised objekti punktid, samas kui keskmine kolmnurga kujuline objekti punkt nihutab kõrgusmärki toru keskteljest. Neid objekti punkte me saame nihutada jällegi läbi dünaamilise sisestuse, mis on AutoCAD'i omadus, Dynamic Input, ja seda esitab alumisel nupupaanil dyn nup Dynamic Input, mis võimaldab mul ka kõrguslikku muutust jällegi arvuliselt sisse trükkida. Nende objekti punktide kaudu redigeerimine ei muuda toru horisontaalset paiknemist plaanilisel vaatel. Profiili vaate toru keskel me näeme nelinurga kujulist objekti punkti. Selle objekti punkti kaudu saame mõjutada toru kõrgusmärki, samas kui toru kalle jääb samaks. Jällegi plaanilisel vaatel me ei mõjuta toru horisontaalset paiknemist. Me panime ilmselt ka tähele, et kui me rääkisime nendest objekti punktidest, siis plaanilise vaate juures, kui ma nihutan toru selle keskmisest objekti punktist eemale, siis toruga külgnevad kaevud ei liigu kaasa. Nende nihutamine eeldab lisategevust. Juhul kui ma seda lisategevust läbi ei vii, siis võib juhtuda, et ühel hetkel joonisega töötades võib see toru mul paikneda taas nende kahe kaevu vahel, kus ta oli ka algsel. Objekti punktide kaudu redigeerimise kohta me teeme ka ühe konkreetsema näite. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis ja valin Editing Pipe Networks Using Crips Open. Olles plaanilisel vaatel, ma suurendan vaadet positsioonile 0+170. Ma valin mõlemad kaevukomponentid
komponendid ja seejärel valin idapoolse kaevu ringikujulise objekti punkti ja nihutan selle objekti punkti vasakpoolse kaevu keskpunkti. Seeläbi ma panen tähele, et ma annan mõlemale kaevule ühe ja samasuguse pöördenurga. Ma veendun, et alumisel nupuribal oleks mul sisse lülitatud Dyn Dynamic Input nupp. Tühistan eelnevad valikud ning valin toru, mis ühendab eelnevalt käsitletud kaevusid. Klikin toru keskosas oleval kolmnurksel objekti punktil, tiirin seda veidi eemale ja seejärel sisestan klaviatuurilt 0.450. Sellega ma muudan toru läbimõõtu 450 mm. Vajutan Enter. Liigun nüüd alumisse parempoolses isomeetrilisse vaatesse ja keskendun kaevule, mis paikneb üldkasutatav ala lääne servas. Tegemist on siis siin selle kaevuga. Ma näen, et ka isomeetris kuvatakse mulle objekti punkte ja klikin nelinurksel objekti punktil. Veendun, et minu O-snap oleks sisse lülitatud. Ma näen, et mul on siia lisatud teinegi abistav punane ringjoon ja ma nihutan selle kaevu nüüd selle ringjoone keskpunkti. Kui ma nüüd teen kliki, siis ma peaksin tähele panema, et ka profiilis nihutatakse veidi seda kaevu. Nüüd lisaks objekti punktipõhisele redigeerimisele on AutoCAD Civil 3D-s ka erinevad redigeerimise töövahendid. Ühelt poolt need samad töövahendid, mida me kasutasime ka torusüsteemi mahamärkimiseks komponent haaval. Ehk siis töövahendid, mis on leitavad Pipe Network ja Pipe Network Creation Tools all. Kuid lisaks nendele on mul terve rida veel teisi töövahendeid, mis on kättesaadavad riba peal. Näiteks, kui ma valin joonisel ühe kaevu komponendi, siis ma näen riba peal erinevaid töövahendeid. Muu hulgas on siin ka töövahend Swap Path. Kui ma selle klikin, kuvatakse mulle vastava komponendi nimekiri ja ma saan selle välja vahetada mõne teise tüübi vastu. Seejärel on mul töövahend Disconnect Path. See töövahend ühendab toru kaevuküljest lahti ja seeläbi on mul võimalik seda eraldiseisval nihutada. Töövahend Connect Path võimaldab mul toru objekti uuesti liita kaevu objektiga ja seejärel hakkavad kehtima jälle need samad reeglid, mis ka ühendatud süsteemi puhul. Split Network võimaldab mul ühe olemasoleva torusüsteemi jagada kaheks eraldiseisvaks süsteemiks. Merge Networks võimaldab mul omavahel kombineerida kaks või rohkem torusüsteemi üheks. Me testime ka erinevaid redigeerimise töövahendeid siin samas näites, mis siis hetkel kannab nimetust Editing Pipe Networks using Editing Tools. Esmalt ma valin mis tahes kaevu või toru komponendi ja seejärel liigun riba peale ja valin Edit Pipe Network töövahendi. Panen tähele, et see avab mulle tuttava Network Layout Tools nupupaani. Sellel nupupaanil valin kaevu elemendina Cylindrical, Junction ja Storm Manhole. Seejärel ma näen, et toru nimekirja kõrval on mul üks lisanupukene Draw Pipes and Structures, aga selle kõrval on ka must allapoole suunatud kolmnurk. Ma klikingi sellel. Siin ma saan valida, kas ma soovin lisada nii toru kui kaevu elemente või ainult toru või ainult kaevu elemente. Hetkel valingi siit Structures Only. Seejärel kontrollin, et alumisel nupupaanil oleks O-snap välja lülitatud. Seejärel plaanilisel vaatel ma keskendun torule, mis algab positsioonil ligikaudu 0+073 ja lõpeb positsioonil 0+170. Ja ma klikin enam-vähem selle toru keskpunktis. Ma näen, et toru keskele lisatakse üks vahekaev. Vajutan Escape klahvi, et käsk tühistada. Valin seejärel viimati lisatud kaevu komponendi, klikin nelinurksel objekti punktil ja seejärel tirin selle joonisel näidatud punase ringjoone keskpunkti. Võin kasutada selleks filtrit, shift parem klõps ja center ja paigutan kaevu ümber. Vajutan jälle Escape klahvi, et valikut tühistada. Seejärel valin sellesse kaevu siseneva toru. Riba peal klikin töövahendil Swap Path. Valin uueks läbimõõduks 450 mm ja vajutan OK. Valin ka toru, mis sellest kaevust väljub ja kordan sama protseduuri. Klikin Swap Path ja valin 450 mm. Seejärel sulgen Network Layout Tools nupupaani ja vajutan Escape klahvi, et objektide valik tühistada. Nüüd keskendun kanalisatsiooni torusüsteemile. Valin ühe olemasoleva toru ja riba peal klikin töövahendil Merge Networks. Esimeses dialoogis Select Pipe Network to be merged. Ma valin torusüsteemi, mida hakatakse ühendama. Vajutan OK ja seejärel dialoogis Select Destination Pipe Network. Ma valin Sanitary. Seega siin ma valin torusüsteemi, millega eelnev valik liidetakse ja seega eelnevalt valitud süsteem definitsioonina kustutatakse. Vajutan OK. Liigun nüüd Toolspace palette
paletile Prospector Bahn ja kui ma vaatan sektsiooni Pipe Networks, siis peaksin nägema, et Sanitary 2 nimelist torusüsteemi enam ei eksisteeri. Ma kordan seda sama protseduuri. Endiselt on mul üks kanalisatsioonitoru valitud. Klikin nupul Merge Networks esimeses dialoogis, valin Sanitary 3, klikin OK ja teises dialoogis klikin Sanitary, klikin OK. Kui ma jällegi vaatan Toolspace'i, siis ma näen, et ka Sanitary 3 on nüüd kadunud, sest on liidetud Sanitary alla. Seega on meie projektis nüüd üks kanalisatsioonisüsteemi torusti. Torusüsteeme on võimalik redigeerida ka nende parameetrite kaudu. Me võime kasutada parameetrite redigeerimisel kahte erinevat lähenemisviid, kas siis AutoCAD Civil 3D põhist või siis tavalise AutoCADi põhist meetodit. Juhul kui me räägime AutoCAD Civil 3D meetodist, siis olles valinud nüüd ühe torusüsteemi komponendi, sõltuvalt muidugi sellest, kas selleks on kaev või toru, ma klikin ka vastavalt ribal, kas siis Pipe Properties nupul või Structure Properties nupul. Ehkki see läbi on mul võimalik redigeerida väga palju erinevaid parameetreid, on selle meetodi üheks suureks puuduseks, et ma pean seda teostama iga komponendi puhul eraldi seisvalt. Kui aga rääkida nüüd AutoCADi põhises redigeerimise meetodist, siis olles valinud komponendi, ma avan Propertise paletti, näiteks parem klõps ja properties. Ehkki see nimekiri erinevatest parameetritest on oluliselt lühem, võimaldab Propertise palett läbi viia ka redigeerimisi korraga mitme komponendiga. Teeme seda laadi redigeerimise koha pealt ka jälle ühe lihtsa näite. Klikin Open ning valin faili Editing Pipe Networks Using Properties Open. Selles näites me keskendume Madison Lane sõidutee kanalisatsiooni torule ja kui ma vaatan oma korda profiili, siis keskendume Madison Lane nimelisele profiilile. Ma peaksin tähele panema, et toru, mis algab Madison Lane vasakust servast ning suundub Logan Court nimelise tee ristumispunkti, on väga madala kõrgusmärgiga. Kui ma suurendan profiili ja vaatan paremasse serva, siis ma peaksin nägema siin kõrgusmärki, mis on 55,16 meetrit. Seda kõrgusmärki peaks arvestama ka meie kanalisatsioonisüsteemi kaev. Liigun uuesti plaanilisele vaatele ja valin Madison Lane vasakus servas oleva kaevu. Nüüd klikin riba peal Structure Properties nupul. Seejärel avanevas dialoogis liigun Path Properties paanile ja rida Automatic Surface Adjustment selle muudan false peale. Seejärel sisestan reale Insertion Rim Elevation väärtuse 55.160. Vajutan OK. Ma peaks tähele panema, et sellega parandatakse minu kaevu ülemist kõrguspunkti, aga toru juures on endiselt vaja läbi viia redigeerimine. Vajutan Escape klahvi, et eelnev objektide valik tühistada ning valin nüüd selle niinimetatud probleemse toru. Teen nüüd parema klõpsu ja valin Properties. Properties aknas keskendun reale Start Invert Elevation ja sisestan siia 53.941. Vajutan Enter. Nüüd riba peal klikin nupul Pipe Properties, liigun paanile Hot Properties ja rida Pipe Slope Hold Start sisestan siia -1.5. Vajutan OK. Kui ma uuesti vaatan nüüd profiili, siis ma näen, et toru on nüüd korrektselt paigutatud, kuid kaev on endisel valede parameetritega. Vajutan Escape klahvi, et eelnevad valikud tühistada. Seejärel klikin kõige vasakpoolsemal probleemsel kaevul, teen parema klõpsu ja võtan siit Structure Properties. Otsin üles parameetri Sump Depth, ehkki ma näen siin väärtus 0.6. Ma sisestan selle uuesti ja klikin OK. Kui ma nüüd liigun jällegi profiili vaatele, siis võis mulle esialgu jääda mulje, et minu profiili vaade on ära kadunud. Kuid tegelikult see profiili vaade muutus nüüd ju kompaktsemaks, sellepärast, et ma redigeerisin kaevu parameetrid ja kõrguslikult mul ei ole vaja enam kasutada nii palju profiilivaateruumi. Kaev on nüüd õigesti paigutatud, kuna eelnev ülekirjutamine põhjustas kaevu parameetrite uuesti arvestamise. Siiani vaadatud redigeerimise meetodid võimaldasid meil põhimõtteliselt redigeerimist läbi viia ühe komponendi kaupa, ehk siis toru kaupa, kaevu kaupa. Aga mis siis, kui me soovime redigeerimist läbi viia korraga mitme erineva komponendi osas? Ka selleks on AutoCAD Civil 3D-s olemas töövahendid ja see töövahend kannab nimetust Pipe Network Vistas. Selle proovimiseks me teeme jällegi uue näite. Klikin Open ja valin seekord
record editing pipe networks using the pipe network Vistas Open. Suurendan plaanilist vaadet nii, et saaksin valida ühe sademevee torusüsteemi komponentidest, kas siis kaevu või toru. Seejärel riba peal ma klikin nupul Edit Pipe Network. Kuvatakse juba tuttav nupubaan Network Layout Tools ja eelnimetatud töövahendi ma leian nupubaani paremast servast, annab ta siis nimetust Pipe Network Vistas. Klikin sellel ja ma panen tähele, et mulle kuvatakse panoraama palett ja selle palettil on hetkel kaks paani, Structures ja Pipes. Olles Structures paanil, ma keskendun nendele kaevudele, mis on Rectangular Junction Structure nimelised. Neid on hetkel siin neli tükki, Ctrl-klahvi all hoides, valin need neli, seejärel teen Description päisel parema klõpsu ja valin Edit. Sihestan lahtrisse kirja Inlet ja vajutan Enter. Panen tähele, et kõigi nelja valitud komponendi osas on see kirjeldus muudetud. Valin nüüd Cylindrical Junction Structures, võtan jälle Edit ja panen nende nimetuseks Manhole. Ja viimane järele jääv komponent, selle ma nimetan kui End Wall. Nüüd liigun paanile Pipes, hoides all Shift-klahvi. Ma valin esimese rea ja viimase rea. Sellega ma valin kõik toru komponendid. Nüüd teen Style nimel parema klõpsu ja valin Edit. Kuvatakse dialog Select Pipe Style ja valin siit nimekirjast CSDRM Walls in Profile. Vajutan OK. Kui ma nüüd sulgen panoraama paleti ja keskendun profiili vaatele, siis ma peaksin profiili vaatel nägema ka toru seina paksust. Ehk siis mulle kuvatakse ühelt poolt nii toru välisläbimõõt kui siseläbimõõt. Ja ongi aeg kokku võtta antud video, milles me tutvusime isevoolsete torusüsteemide rajamise põhimõtete kaudu Civil 3D's ja vaatasime ka erinevaid meetodeid, kuidas neid saab hiljem redigeerida. Kas siis ühe kaupa või kasutades panoraama paletti ja viia redigeerimine läbi korraga mitme komponendi osas.